Sitä olikut tervitoset, arvoisat valkosolentit, ja tere tulemasta taas valkoisen kanalille. Minä olen Kaija-Liis Reinut ja minunkaan tänään kaikki suureksi rõõmuks taas Toomas väga huvitavate ja aktuaalsete teemadega, nii et sõna on sulle. Tere! harjume uue reaalsusega. Siis, tõepoolest, eelmine nädal, mis eelmine, hea küll ma räägin kõigepealt kõige tähtsam uudis muidugi, kõige tähtsam, on see, et ma soovin kõik ilusat kõikile naistele, naistepäevaks, see on kõige tähtsam uudis muidugi, mis oleks veel ilusam võimpeast. Ülend uudis on selline nagu, noh, on nagu on, eks ju. Naistepäev. Ma tänan enda poolt. Ja kõigile teistele ka niimoodi kui laiali. Ja siis järgmine uudis. Eelmine nädal toimus eel keha nii-öelda rünnak. Kehasse sisse ei läinud. Ma ei tundnud midagi. Sinu peenkehasse, eks ju? Sinu peenkeha läks edasi, nii et kui see tundlik inimene siis hakkas nagu jälgi ajamist ja kõigepealt leidis minu ülesse. Väga nutikas muidugi. Ja siis ma sain sellest teada, leidsin ülesse selle sideme, katkestasin muidugi inimese poolse ära ja teised poolt hakkasin siis uurima, kes seal on. Leian sükkene mingisugune nagu eest on umbes niukene, siis on ümber on mingisugused silmad või mingisugused laigud. Ma saan aru, kas see on mingisugune robot, mingisugune mask. Ja siis ma sain aru lõpuks, et see oli ämblik. See oli ikka pirakas. Ja siis mul nagu plahvatas, et see on selle kimääri ämblik. Ma üldse ei teadnud, et need alles veel on siin. Just. Ma ka poleks arvanud. Ma arvasin, et see on ammu minevik juba. Või noh, nagu möödud teema. Aga neid oli olemas jah, seal ja siis muidugi ma lasin sealt natuke elektrit, siis ta läks ülaseks, tuli mulle kallale, tahtis mida amustada ja siis ma laserdasin teda natukene. Aga pärast ma läksin tagasi ja ma leidsin, uuesti oli side küljes, ma juba hakkasin vaatama, et kas on jälle. Ja siis ma leidsin, et neid ämblikke oli seal kuskil mingi kümmekond jämeda. Panin kotti ja saatsin minema. Aga kimäär ise on ka oli olemas. Nii et see läks viies tükis. Ja pikalt seal midagi. Et ma loodan, et seda rohkem ei tule ja kui keegi tunneb sellest asja, siis antke kindlasti mulle teada. Nii, teine uudis on oluliselt parem ja on see, et Eestisse meie väiksele kodumaale on hakanud suuremas koguses saabuma eluenergiat. Ja seda juba eelmisest nädalast. Üks põhjus, miks ta hakkas siia tulema, oli see, et meie väikese kodumaa peale oli tehtud kuppel. No põhimõtteliselt ta meenutas natukene seent. Ta ei olnud nagu selline tuuma seen, vaid selline natukene läks ülevalt nagu teravaks. Uh-huh. Ja kattis ära kogu meie maa. Ja siis see center paikneb seal kuskil Paidest natukene idapoole. No ta on see objekt ja seal all on mingid sahtid ja mingid humanoidid jooksid ringi seal ja see on ka kui inimeste kaastööna füüsiline asjandus seal. Ja siis oli sõikene mingi toru või mingisugune ehitis väike ja sealt siis tuli välja see energeetiline kuppel, mis siis kontsentreeris kogu meie hüsteeriat, mis siin praegast lahti on. Selline tore ehitis, aga nüüd, kui hakkas tulema seda eluenergiat sealt portaalist, seal väike portaal selline, siis põhimõtteliselt see seen vajus niimoodi kreeni ja seal oli seal alumise sellise, et kus ta välja tuli, seal oli ka üks enda, kui ma ei tea, kas tagavaraseened või midagi, ühesõnaga mingid kasvasid seal. Need vajusid ka ronti kõik ilusti, aga eks muidugi käks kohe actioniks, sest
ütleme nii, et ärganud inimestele seda ainult head, aga need, kes on nagu meie vastu võitlevad, nendele teeb ta halva, ei kannata seda energiat lihtsalt. Ja ilus suur projekt kukkus küliti praegast. Okei, ma vahele siit küsin, et see oli see sama kollektiivteadvuse programm sisuliselt, mis tekitas sellist seda massihüpnoosi, võiks öelda, ja hüsteeriat eelmise nädalaga seoses. Jah, see oli üks osa sellest. Aga noh, see on selline nagu, mis nagu ihule kõige lähemal on. Ja siis teine osa sellest oli veel, noh, nagu nad ikka teevad oma arvuteid, sõike must kast oli, mis programmeeris meid uuesti. Ja see oli suht pidikene. Ja selle ma võtsin nii-öelda oma omandusse, nii et nad peavad hakkama uut kokku kropsima. Aga noh, selles mõttes midugi jah, ta on ikka päris suur meetrites seal, mis seal võis olla umbes. Mingi 10x20 või midagi taolist. No, võrreldes eelmiste kastidega on ikka suht pidu. Aga toimis ilusti ja seal oli veel see asi, et kui eelmistel olid veel juhtmed külges, siis nüüd see töötas. Selle pärast see nüüd tegi juhet. Edasi arenenud. Aga noh, ma tegin sinna paar auku sisse, lasin vett ja arvuti ei kannata eriti vett. Ja siis muidugi selline tore eluenergia ja kõigile ei meeldi ja hakati muidugi kohe seda kinni paneva ava seal. Neil ehitusmaterjalide mingisugust puudust ei tundub, et ei ole, mingid tarneraskusid ei ole. Ja nad mätsisid selle peaaegu kinni, siis ma võtsin selle uuesti lahti. Läksin käsuliini põeda edasi. Need, kes tegid, siis need, kes tegijatele käsu andsid, need, kes käsuandjatele käsu andsid ja niimoodi lõpuni välja. Et ma olen seda juba kaks korda teinud nüüd ja täna hommiku, eile õhtul ma tegin veel niimoodi, et ma tegin selle ava suurema, 5x1 poole, 5x2 poole. Aga muidugi ka siis maailane ei ole ka rumal, võttis kätte, läks tahab poole, kui ei pani sinna kraani ette. Mõgi toru mehed. Väga huvitav. Panid kinni selle. Ava on nii suur, et seda nagu täis ehitab, et võtab aega lihtsalt, siis läksid tahab poole. Aga okei, ma loobusin sellest täna hommikul ja tegin kaks uut sinna. Ja nüüd tuleb ilusti jällegi meile eluenergiat Eestisse. Võibolla läheb üle kannatukene kuskile Lätis. Kes on Läti piiri ääres, siis tooge tagasi seal. See ei olnud neile mõeldud. Just. Ja muidugi, jah, ma ei tea, kas sellest või millestki muust igates, mul mitu päeva jalad surisevad kogu aeg. Ja. Ma ei tea, kuidas kallid televaatajad sellele, kus kellegi midagi surised. Ja. No, tugevamat energiat on küll tunda, mina tunnen või siukest ja ühtlesi ka suuremat rahu. Suure tõenäosega need, kes veel nii-öelda magavad, siis nendel on tõenäoliselt hirm ja viha võibolla, see kergitab selle ülesse, et puhastusprotsessid ja muutused inimeste sees peavad hakkama toimuma ja sellepärast nende jaoks võibolla see emotsionaalselt ka keeruline igem, see eluenergia. Jah. See võib olla ja ma mõtlen nagu, noh, et see ei sobi nagu kõigile, aga me ei, vähemalt praeguses olukorras me ei saa teha nii, et kõigile sobiks. Võimatu täiesti. Aga nii on, igal juhul. Valgus on võitnud ja väike samm jälle. Kuidas ütlete Ameerika kosmonaut? Väike samm inimesele, suur inimkonnale. Just. Eks me oleme sellel teel, jah, kuigi see, mis tookord öeldi, me ju teame kõik, mis selle taga tegelikult oli. Nii et... Kelle stuudios see film võeti? Just, kelle stuudios ja kelle poolt see filmitud oli. Täna seda, kes filmis ja kes sõna võttis, teda enam ei ole siin elavate kirjas. Ja muidugi, inimesed on kuul käinud ja on siia maani seal. See on juba järgmine teema muidugi. Just. Okei, aga igal juhul väga, väga tore ja jätkame meie oma tööde ja tegemistega ja anname jälle teada, kui midagi uut ja huvitavat on. Nii et kohtumiseni. Ja kõik ilusat. Kõik head päeva.